Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na angni bimung Sengkhanbert Mrong Marak, na·song niaenga ia Olibo TV Official Pro channel-ko, na·a ia Olibo TV Official Pro channel-ko niaengon channel-ko subscribe ka·kuja, channel-ko subscribe ka·emingna kantirong dake nakatbako step ina roa all dake nakatgipa dongako step donangbo, jensalo video upload ka·a gital gital video-ko man·sokna gita channel-ni member ong·na man·a gita. Degimna aro video-ko like ka·atbo, degimna aro video-ko share ka·bo, nang·ni best friend-rangna, nang·ni best friend-rangba nikemingna support ka·na man·a gita. Degimna da·alni video-de mai dakemingna Gmail account-ni password-ko change ka·ani sing·atengamo. Uni gimin da·alde ong·agen, jejerang ma·sija, uarangna skiatenga, ma·sigiparangde ma·siamo. Ma·sijarang sing·atenga, mai dakemingna Gmail account-ni password change ka·a, aganatchangboda neng·gipa bang·amo, uni gimin da·alde iko anga alam lagatna am·enga, mai dakemingna Gmail account-ni password change ka·ako mesokatgen. Ma·sigiparangde nigija skip ka·na gita man·aigen. Mo, dakemingna na·song da·alde skiatna, mai dakemingna Gmail account-ni password change ka·a. Da·al an·ching joljol niangnamo. Dakenba da·ode phone screen-o na·song pengchenge nika ong·ode full screen dake nibone. Dakemingna da·ode ia Gmail application-ko nanggen iakone. Na·song Gmail application-ko open ka·atbo, na·songba, uni ja·manode ia side-o line ge·gittam dakgipa nikgen, iako step-atbo. Iako step-ani ja·mande ka·machi salonbo, saloni ja·mande ia setting gipako nikgene, ia setting dongamo, ka·mao setting gipako step-atbojokne, ia setting-ko step-atna nanggen. Uni ja·manode da·ode na·songo Gmail sign in ka·a bang·a ong·ode bang·e mesokgene, uko na·a choose ka·na nanggen. Indiba na·songni phone-o Gmail sign in ka·a dongja ong·ode direct ge·sa nakatagene. Ge·sasan ong·a ong·ode, dakemingna angna Gmail sign in ka·a bang·a, dakemingna ong·ode bang·e mesoka, dakemingna anga iarangko dimuata, dakemingna anga ia gnigipako change ka·e mesokatna am·engane. Anga ia gnigipako na·songna Gmail-ni password-ko change ka·e mesokatna am·engane. Iako da·ode step-atgen. Iako step-ani ja·manode ia kosakgipao account gipa dongamo, manage your Google account gipa nikengamo ia. Da·ode iako na·a step-atbojokne. Uni ja·mano on·titi sengna nanggen. Da·o wilwilenga. Uni ja·mande na·song ichina dake salangna man·gen. Jakasichinane. Ia mesokatchrangnanga. Ia, nibo, nibo. Na·song dake salangna man·genne. Indake salanggija da·ode na·a direct ia jakrani noksiko line ge·gittam dakgipa menu ingipa donga ia. Anga sale mesokatengani ia menu ingipa dongane. Na·a iako step-atebone, iako step-ani ja·mande ia gittamgipa nikenga, security ingipa nikamo ia, security tala gnanggipa. Da·ode iako step-atebojokne, security ingipa step-atbo. Ian altubata, uni ja·manode sign in to Google gipa nikengamo, password ingipa, sale mesokchanggen anga. Iane ia. Iako step-atbojokne. Password ingipa step-atbo. Dakemingna da·ode, ianode na·a nang·ni gitcham password-kon da·ode na·a iano type ka·atbojokne. Nang·ni gitchamkon ne, iano gital ong·gita ne, gitchamkon type ka·atna nanggen. Da·o anga password type ka·galna. Ia angni gitcham password-ko, uni ja·manode password type ka·manjokode, next inggipako step-atbojokne. Uni ja·mande da·ode na·a gital password type ka·na nanggnokne, iano new password ong·katahamo. Dakemingna iano na·a gital password na·a maike donna am·engachim. Da·ode na·a ino password type ka·bojokne. Ianone. Dakemingna confirm new password ka·mao dongamo. Ianoba, ia nang·ni kosako type ka·gipakon. Ia ka·maoba type ka·na nanggenne. Da·ode anga password type ka·galna, na·songba maike donna sika, na·songni sika dake noa donbone. Ia ka·mao apsan daken, na·a jedake kosako type ka·ane, daken, ia ka·maoba type ka·na nanggenne. Ontima dingtangode ong·ja noaha. Apsan dake na·song type ka·bone, type password-kone, gualnabe. Uni ja·mande type ka·manjokode ia change password gipa nikengamo dal·bebesea, iako da·ode step-atebojokne. Da·ode ia jakasichibak nikgen ia get start ineba nikengamo. Da·ode iako step-atebojok, ua kosakchiba sokbajok SMS, Google-ni SMS sokbaha. Da·ode an·ching ia get start-ko step-atgen. Da·ode ong·aijok, video-de iano bon·aijok, an·chingni password change ka·ade iano matchotaihane, na·song daken password-ko change ka·na gita man·gen. Na·song ma·sia ma·sija comment ka·e aganatbo, da·ode ma·sia, na·song ma·sigenokon. Na·songni password-ko da·ode simsake donbojok, jawarang man·jana gita ne. Sakantikon mitela chakchike nianganina, dakemingna channel-ko subscribe ka·emna, like ka·emna, share ka·emna, comment ka·e donangbomo. Dakemingna mitela, sakantikon chakchike nianganina. Bye bye da·ode, re·baenggipa video niangskanamo.